Serdar. Sen yasak edemiyorum. Ne yasak oğlum? Neyse Biraz işaret abi cihaz çadırımızı ve de işaret var. Ozan. ما في شيء فقط. Bir kanallar da inşallah.